Kata-kata hari ini apa Mas? Melelahkan Mas. Bejan, full senyum pokoknya melelahkan ya, full senyum pokoknya Mas. Oh, kok ya antri Mas. Ya nyotrek mobil dhewe malahan. Ketemu nih pokoknya. Beginilah keadaannya jalur utama untuk mobil yang muat bahan pokok atau sembako. Kita masih sembako ya Pak. Fokus dulu. Nasib seorang supir di jalan ya seperti ini Mas. Siapa bilang supir itu enak Mas? Enak. Ya, alhamdulillah sudah mulai dibenahi sedikit-sedikit. Wes kene lho Mas. Nah, laku tini-tini ada maneh. Laku maneh.
meter sih kemarin. Ya mau ikut ngantri mae. Lancar. Matanya kata. Yon ya. Sama Yudi tadi malam bingung nyari isolasi aku. Naruh sendiri loh aku. Faktorku ya Kak Kemana. Wah, ini parkirnya bagus nih. Oh iya.
gitu, nggak menghalang jalan. Okay, let's go. Now who's on the beats?